kuulame jah. Et blogi on tegelikult eesti keeli öeldud ajaveeb. Ja kui veel lihtsamalt öelda, siis ta on päevik. Ja tema kõik, ütleme selline struktuuriline toimimine või põhimõte on siis selline, et ta paigutab kõik teie uudised, mõtted, kuidas te siis teie blogis neid avaldate, kronoloogilises järjekorras, aga nii, et alt üles. Ja maailmas arvatakse olevat neid ajaveebe miljonites. Kahjuks peab ütlema, et need ajaveebid maailmas ei ole kõik aktiivsed. Ja eriti populaarsed on sellised sünnipäevikud, ehk et kui keegi, kes hakkab, keegi naine, kes lapse ootele jääb, hakkab nii-öelda esimesest päevast peale avaldama oma mõtteid, tundmusi ja sündmusi siis nendes blogides. Nii et ütleme, et kui me räägime nagu sellisest eraisikust, kes siis oma mõtteid tahab sinna avada. Aga väga populaarsed on siis ikkagi ka sellised firmasisesed blogid, mis on siis tegelikult selline sisekeskkond ettevõttes, kus siis töötajad saavad oma vahel mõtteid avaldada, näiteks võib-olla tuli mingi toode välja oma arvamust avaldada, seal oli tegelikult siukene ühisosa leidmine nagu siis selle nii-öelda mõtte ja sisu hindamiseks siis toimub ettevõtte sisestes blogides. Ja siin on koolitustel välja tulnud, et tegelikult blogisid tehakse ka nii-öelda raha teenimise eesmärgil ja maailmas siis kuskil see protsent on hinnanguliselt 15%, mis siis nii-öelda võimaldab läbi blogi nagu raha teenida, aga see eelkõige tähendab ikkagi seda, et reklaamitakse mingit brändi, mingit toodet ja muidugi ka blogil on üks selline omadus ka, et siin küll hetkel ei ole, aga ma loodan, et tuleb, et tegelikult saab siia ka tagasi sidet anda teile, noh, nii-öelda teid huvitavatel teemadel, ehk et see ei ole mitte selles mõttes ühekülgne blogimine, et teie mõttu panete sinna mõtteid ülesse, aga et ka tagasi side, et on võimalik sellele blogile nagu anda. Aga selle jaoks, et me siis asuks praktiliste kogemuste juurde, tuleks siis kõigepealt Spinglos luua blogikonto. Sinna tuleb siis sisse logida täpselt samade kasutajatunnuste ja paroolidega ja kui see on loodud, siis me saame edasi minna. Mina ei saa teile kaks näidata, mul on see blogi loodud, et minu blogi on siis minu mõttes siin, et midagi nüüd väga suurt ja sellist mastaapselt ei ole, aga võib-olla ettekujutuse selle loob, mis siis hetkel siis selles Spinglo blogi keskkonnas teha saab. Nii et kas teil on see konto loodud, kui teil on, siis ma näitaks seda kohta, kus te hakkate looma oma profiili, sest see tuleb. Ja kõigil, kellel on siis konto tehtud, avaneb nüüd selline menüü. Ja ega siis voob, kui tuleb hakata blogi kujutama. Tähendab, et Green Blog on loo omale nii-öelda konto ja nüüd looge see, kellel ta on nimi veel omistamata siis. Minul on omis mõtlema. Nimi ei pea enda nimi olema, aga võib-olla enda nimi, see sõltub täiesti sellest teie soovisid. Tegelikult seal piisab, kui panete selle sama nime, millele, mida te omistate nii-öelda sellele blogile. Sisuliselt võib see teie nimi olla, et ma täna katsetasin seda, et kuidas Googlist otsib Googlist välja ja annab kõik teie loendi välja Googlist, kui näiteks panete oma Spinglo lehekülje aadressi sinna, siis Google otsib teid kohe välja. Õsõnaga, et teie lehekülg saab olema nüüd sellise kujuga. Ja siin on minu nimi. Ja siin saab olema teie mingi kas nimi, mingi sõna lühend, mida soovite kasutada. See on teie lehekülg. Et see nime küsimus võiks olla üldiselt nii, et te mõtlete selle peale, et see loob teist mingisuguse teie lehest mingisuguse kuvandi. See võib ka nimi olla, sest inimestel on nimed. Ühesõnaga, vaadake seda lehte siin. Siin te näete kõiki selles keskkonnas tehtud blogisid. See on alltuvab see nimi. Ja see tähendab seda, et Oll on siin, kes teab, tema sünkronaisi kasutaja on siia pandud
siin on keegi pannud, Mati on pannud täisnime, osad on siin veel täisnimega, et põhimõtteliselt siin ta annab teid nagu selle nimega, mille te avate nagu selle lehekülje. Et kõike, mida saab muuta, on siis nii-öelda nende settingute alt näha ja settinguid näete siit. Ja no, mulle tundub, et ei saa. Sest kõik see loend on siin, me nende loendi räägime praegu siin lahti täpselt, mis iga asja juures teha saab. Aga mulle tundub, et ei saa, vähemalt hetkel mitte. Mis ei pea tähendama, et siin ei võida muudatusi teha. Et see peaks olema siis nagu see koht, kus praegu mõelda. Ühesõnaga, kui seal küsitakse, nii-öelda, siis ta küsitakse seal, kuhu te klassifitseerite oma blogi. Tehke, vajutage noole peale, seal ta annab terve loendi, kas see on äri, kas see on mingi personaalne. See tuleneb jälle selle blogi avamise nagu eesmärgist. Et kui see on personaalne, ma avaldan seal näiteks omi mõtteid, siis ta on personaalne. Kui ma teen ta äri vaatest lähtuvalt, siis on ta mul. Ja seda saab muuta. See on näha siit, et seda saab nagu muuta, sest iga muutmine kinnitatakse solvestamisega ja seda saab siin muuta. Tulevik arengud on sellised, et kui iga asjal siin midagi olla, siis nagu tuleb. No nii, ja kui teil on tehtud, siis seivige ära see osa ja ma räägin siis need üle, mis on kusasvõite. Me oleme nagu niuksed pisiasjad siin natuke ära toimetanud, oleme konto loonud ja saame aru, et settingute alt saame siis nii-öelda profileerida oma blogi sellise visuaalse poole. Teeme lahti kõik blog-hiide, mis tähendab tegelikult siis seda, et see on selle blogi pealis kujundus. Blog header, settingute alt blog header. Ma tegin ta siit settingute alt ise enda oma lahti, siis on näha, et mis siin nagu minu on. Ja üldjuhul on siis ta kujundatud niimoodi see blogi, et tegelikult peaks siia siis leidma ilusa pildi, mida võib vahetada, aga nüüd oleks vaja see pilt leida. Ja selle jaoks, et pilti laadida, ma ei tea, kas teil on arvutites pilte, näiteks mida te tahaksite siin kujundustes kasutada. Mujalt saab leida väga lihtsalt pilte Google'ist. Ja Google'ist saab leida siis selline piltide alajaotus. Ja siit saate näiteks otsida mingi teema kohast pilti. Võtaga listelt ja ma räägin aga edasi, et mina otsisin teema järgi nii-öelda meile ühe meie toote info ja siis te nägite, panite tähele, kui aru ei saanud, siis küsige kohe, et otsite siis Google'ist sõnalühendi järgi ja sealt leiate erinevaid teemasid, näiteks kui te otsite seal puhkuse teemasid, otsite aasta aegadega seotud asju, siis tegelikult põhimõtteliselt te saate siis aru, et kui teil omad pilte ei ole, aga tahate illustreerida oma blogi või päevikud, siis see on üks võimalus, kus pilte leida. Kus hiire valikus annab ta siis salvesta pilt nimega. Nii. Ja vajuta sinna peale. Ja nüüd ta annab sulle loendi kataloogi. Ja nüüd sa pead valima siis omale alam kataloogi, kuhu sa tahad need nii-öelda kujundusmaterjalid siis salvastada. Arvad, et ma aru saan, mis sa näed. Siin on näidata, ei saa näidata. Ma vaatan. Ma olen nagu suureks teha ja siis ta annab, mul on inglis keeles, aga eestikeelsetes nendes programmides on siis salvesta pilt nimega. Vajutate sinna peale ja nüüd ta annab loendi. Loen ja siis nii-öelda kuhu te selle salvestate. Võite panna näiteks nime. Ja seivite selle pildi ära. Ja ta on teil kataloogis. Võite selle kinni panna.
kopeerida, et iseenesest see on täpselt teie interpretatsiooni nagu tulemus, mida te siin tahate kuvata. Järgmine koht, mis siin selles menüüs on, on avatar. Avatariks nimetatakse virtuaalses maailmas mingisugust virtuaalset tegevuskuju. Aga see ei pea olema virtuaalne, see võib olla siis nüüd väljendatud siin pildina, aga ütleme niimoodi, et need sellised IT-süsteemi või mängud, nad loovad seal mingisuguse kuju, ütlevad, et see oled sina ja sa saad omandada läbi selle tegevuskuju täiesti mingi rolli ja lõpuks ka siis teha mingid tegusid nendes virtuaalsetes maailmades. Ja see käib tegelikult samamoodi. Ikka edit. Kujundate selle pildiga, mille leiate siis samal viisil. Ei pea seda praegu tegema siin, sest tegelikult on sama tegevus, mis nii-öelda selle pealdise osaga. Laete ta siia ülesse ja ta tegelikult salvestab selle kohale. Nii et. See on minu kutsu. See tõkst on seal lihtsalt... See on lihtsalt, ta ütleb niimoodi, et sõnaga... See on enne seal olemas. Jah, see on see, et see tegelikult määrab selle ära, et ta võib osasid suuri pilte mitte siia võtta, aga siis te saate aru, et kui ta seda ei võtta, et siis ta on liiga suur, nii et see on nagu see pikslite suurus on siin antud. Aga tüüpiliselt tavafoto mahub ära. Ta kuidagi teeb selle ringi lihtsalt, et ta võtab siis ja minul on tagasi ta väiksemaks teinud. Nõu küll. Sa ei ole valinud sinna midagi. Sa pead sinna valima pildi ja lõppkogu võttes täpselt samamoodi, nii kui klikkad seal peal paar korda, siis ta niiku paneb selle pildi sinna asemele. Aga kus see pilt hakkab olema? See on, kui vaadata nüüd kogu blogi, siis ta näeb välja nii. Siis see paigutus on niimoodi, et siin on hiidari pilt ja siin on sinu isiklik avatarida pilt. Aga lähme edasi. Võtame seda avatariga. Nii, järgmine positsioon on siis sinu tutvustus. Ehk presentation, mis keeles, aga see sisuliselt vähendaks siis nüüd seda, et selliste heade tavade kohaselt selline tekst peaks siis seletama lahti, miks sa oled blogi teinud, mis eesmärgid sa oled teinud ja võib-olla siis ka natuke avama seda, et mis eesmärgi, mis sa jõuda tahab. Aga see on lihtsalt ikka mingi ametlik jutt. Ja siis see tähendab sisuliselt seda, et võite ise loomustada ise ennast. Noh, mina kirjutasin siia, minul on ingliskeelne blogi, muidugi täiesti minul ei ole eestikeelseid sõnasi üldse. Aga põhimõtteliselt on niimoodi, et te võite kirjutada. Mina kirjutasin näiteks siia seda, natuke seda, et kus ma elan, kus ma tulen. Ja lõpuks panin siia siis nii-öelda oma kutselinkid, oma kontaktid. Et siis oleks niiku küsida, kes siis tahab. Et see oleks siis siukene tutvustuse koht. Ja näiteks võid need teemad lahti kirjutada, võib-olla avada natukene rohkem ise ennast, et olen selle ala spetsialist ja olen huvitatud jagama oma mõtteid ja tagasisidet saama. Et mingi selline teema peaks siin olema. Ta peaks lühikokkuvõttes, ta peaks selgitama lahti selle eesmärgi. Ja kes kellele on mingisugused ülemaailmised tegevused, nii-öelda mitte Eesti piires, siis kindlasti kasutage blogisid, sest blogi on tegelikult ka koduleht. Et kui meil kutsutakse siin väga palju, et noh, tulge tehke koduleht, siis tegelikult kodulehega kaasneb serveri pinn, seda sa pead kuskilt rentima, siis tahetakse võib-olla sulle pakkuda, et oo, me anname siin ööpäeva ringset helpi, supporti, et see võib kõik maksta, aga see on praegu kõik tasuta. Ja te võite ise ennast reklaamida siin, oma äri siin väga edukalt reklaamida, ei maksa üht penniga seda. See on nagu enam-vähem üldjoontes selge, siis ma näitaks ära võib-olla siis selle nii-öelda, kuidas tekivad siis need infovood siia ja siis
need, kes on kuidagi jäänud jänni, siis aitama need otsa peale, et ma võib-olla üle aitab ka natuke üle ka, meil on juba vana tegija, et võib-olla siis nii palju, et te saate aru, kust pilt tuleb ja kuidas seda üles laadida, et võib-olla siis katsuks nii, et me oleme siit ruumist ikkagi ära, et me oleme saanud kõikidest asjadest ühtmoodi aru, sest üldjuhul on niimoodi, et ega see, kuidas sa nagu hiljem hakkad mõistma seda blogi sellist temaatikat ja seda, kuidas sa ennast reklaamid, see kõik muutub. See muutub täpselt nii palju, kui sa siin sees istud. Et ma pärast näitan mõnda blogi siin eestikeelselt ka, et siis aru saada. Et, aga üldjuhult eestikeelsed blogid on tehtud üsna sageli nendes Google'il on muide ka teenust bloge. Nii et seal kasutatakse siis seda Google pakutud rakendust ja sisustatakse siis oma nende teemadega see siis ära. Nii öelda seda infovoogu, mida te hakkate siis selles keskkonnas kuvama. Ja üldiselt on ta siis üles ehitatud ikkagi niimoodi, et ennem tuleks määrata kategooria, avada need ja siis sinna peale hakkate siis oma infot, näiteks oletame, et panete, vaatamist minu siin on. No minul on näiteks sellised kategooriad siin. Et täiesti suva järgi, et ma olen püüdnud siin, muidugi kuna ma keskendun Synchrolizele ja Spinglole, siis ma olen sellistele teemadele ühendanud ennast. Ja siis kui mingisugune teade või informatsioon tuleb, siis ma püüan selle siia paigutada. Täpselt nende kategooride, et teie võite avada, mida te tahate, millest te rääkida tahate, kas see on teile mingisugune teine hobi, avata selle siin, räägite mingisugusest tõesti sellisest internetiturundusest. Et ei pea olema see, et tegelikult hea tavaga nendel kodulehtedel ütleb, et tegelikult ei kopeerita seda infot teistelt lehtedelt, ehkki meil juhtub muidugi olema üsna sarnane info, aga püütaks siis midagi omakord nagu teisiti juurde lisada sinna, et nad ei muutuks väga ühe suusteks. Aga siis see tähendab ikkagi seda, et need kategooriad avatakse siin enne ära. Ja avamine käib siis nii, et uus kategooria on vaja siis eeltööd teha, mõelda natukene, et kuidas ma oma blogi üles ehitan, et mis enne võtta vähem, aga kindlasti mitte niimoodi, et avan kategooria ära ja üldse midagi ei pane. Sellepärast need blogid nagu muutuvad selliseks üsna nagu nigelaks, et inimesed uhaaga tulid, aga no nagu ei pea seda järjepidevalt, et see on blogid tegelikult häda ka, et miks öeldakse praegu, et on sadu tuhandeid blogisid, mis on mitte aktiivses olekus, ehk et need postitused on mingid hästi vanad ja nad ei anna nagu lisa. Et tegelikult, kui ikka vaadata süvitida sisse, ta on ikkagi aja kokkuhoid. Sul ei ole vaja kuskil kodulehtedel käia, samas sa saad siin suhelda ja veel parem, kui sa saad oma ärist sirre. Ja nüüd me jõuame siis sinna, mis siis tähendab nagu seda, et meil oleks vaja siis postitusi hakata tegema. Ja seda saab teha siis sellest alajaotusest. Ehk siis uus postitus ja siit saate näha juba seda, mis te olete siia teinud. Ja proovid siis jätku mingi postituse teha. Aga ennem valige omale mingi kategooria, kas või üks ainukene ja salvestage see ära. Siis tuleb avada nii-öelda blogi, nii-öelda sisulise täiendamise menüüs uus postitus. Seda nimetakse postituseks ja avata siin selle vaate. New post. Nii, nüüd on teil siin hulk väljõu, kuidas saada nendega käituda, kuidas sisustada. Ja see sisuliselt tähendab siis seda, et igal postitusel peaks olema pealkiri. Sellepärast, et see struktuur nõuab ja tõtse ei salvestagi ära, kui siin ei ole mingi pealkirja. Ehk kui te hakkate siia sisestama mingi teemat, siis peaks see sõnum siin üleval seda väljendama. Ehk näiteks fantastiline võimalus ja siis te räägite selle võimaluse siin lahti. Minul on tehtud niisugune postitus siin, kuna praegu on Euroopa Liidus käimas e-oskuste nädal, siis minul on üks uudis siin selle kohta tehtud.
e-oskused, siis Euroopa Liit peab siis hästi tähtsaks e-oskusi, sellepärast, et arvab, et väga paljud saavad tööd läbi selle ja kui nii võtta, siis see nii ongi. Ja praegu on siis see nädal käimas Eestis ka. Et siin on siis lihtsalt sõnaga, ta seondub siis väga palju selle materjaliga ja siin on siis väike tutvustav tekst ja siis ma õpetan ka seda, et kus teha linkida nii-öelda, et ta juhib sinna leheküljele, sest tegelikult küsimus on ka selles, et blogid teenivad tegelikult palju läbi linkimiste neid seoseid. Sobiv, et ja tõesti niimoodi, et kui sa nüüd hakkad kopeerima ka kuskid mujalt asjad, siis tegelikult muutuvad kõik ühesugusteks. Et kindlasti igaüks tahab olla kuidagi eristuv. Et see on kindlasti see eesmärk ka. Meil kindlasti mingid reklaamtekstid kipuvad kõik olema, aga tegelikult kui mõtlete nagu oma nii-öelda selle läbiva joone läbi, siis see ka võib-olla meil ei ole väga sarnased tekstid. Kas sinna võib nüüd seivida siis tegelikult? Ja kui sul on valmis, siis tegelikult seivimine käib siin, siin on muidu esimesel juhul on siin seiv, aga hiljem, kui on vaja uuendada teksti, siis on update, ehk et see on siis nagu see uuend. Peaks lahti rääkima selle külje ka, mis puudutab nagu seda siin. Ehk see tähendab seda, et praegu ta vaikimisi pani teie selle teksti nii-öelda mustandite nimekirja, ehk et draft on mustand ja ta pani teid vaikimisi ta drafti alla. Ja kuna teil on praegu avatud võib-olla üks kategoori, ma ei tea, kas teil oli kõigil kategoori avatud, tal on see komme, kui kategooriat ei ole, siis ta nii kui see arvestagi. Või on juhtuda, et ta ise mõtleb siin midagi teha, aga tegelikult on see olema kategooria avatud ja kui siin on üks kategooria, siis esialgu ta leiab, et siia on vaja see ära paigutada kuskile. Aga kui siia tuleb nagu rohkem kategooriad, saate ka siit avada, näiteks tuli mingi uus teema, täiesti avate siit samast kategooria. Nii et ta on teinud mustand praegu. Ta paneb vaiki, mis siida nagu mustandite nimekirja. Et me ei hakka nii tavaldama nii teie omi, kes siin jõudsin, aga üldjuhul käib nii, et kui te tahate, et ta saab avalikuks, et kui ta saab nendele miljonitele nähtavaks, siis teil tuleb ta avaldada ja tuleb vahetada nii-öelda see roll avaldatud peale ja siit määrata kuupäev ja kella aeg. See ei pruugi üldse olla niimoodi, et ma tahan, et see kohe saab avalikuks. Ma tahan näiteks, et võib-olla tuleb mingi hea reklaam, ma tahan öelda, et mul, ma ei tea, midagi siin juhtub nädala pärast ja siis te määrate siit aja ja see käib siit. Ta lööb siit kalendri lahti ja siit saate vaikimisi, ta näitab siis kuupäeva siin, minu on ta siin avaldatud olnud ja siit kella aja. Ja setteid ja salvestate. Need numbrid on siin taga. Mul oli vist mingi kõige suurem, mul oli vist 221 kord. Üle on kõigest rohkem. Ma tegin hiljem oma blogi jõudse, aga siin on nagu see loetavus. Ma ei tea, kas see siis tähendab seda, et iga klik loetakse ära või kuidas see käib, seda ma ei tea. Aga nüüd juhul need, kes kodulehti näiteks teevad ja oma külastatavust, kodulehe külastatavust tahavad kontrollida, siis nendel on hästi oluline võt see number siin, et kui palju seda siin loetakse. Aga inimesed ei jõua kõikide nendel kodulehtedel käia. See Google on muutunud siis selliseks, et ta ikkagi teatud otsingu sõnade sisestamisel. Sõnaga ta nii kui püüab siis need välja ja siis ta paneb mingisse järjekorda. Kus sa sellest said? Kus sa sellest said? Selle ma sain siin menüüst ja edit post. Et siit saab siis nagu näha, et kellegil on ikka korda läinud.